खाबने लिक्लाबु नम हादुना नुपी ओइबिगी इज्जत लौनबो होनरिङै खंहौदि जकु इहिं नाहिं साबा मखै खाबगी मांगदा लेमाइदुमक्तदा केलकपा खाबा ngakna yengkhaluba matamdadi nganba sauna makuta uchuk ama paiduna fanna lepami खाबा खंप्रे खंगना फुक हौगतुना नंग मफम असिदा साउना मखुतना मकोकता थाजली साउना अमुक चेंसिलाई nganbasu sangsinduना खाबागी मंगक चपतुना उ अमदा नमसिली नंग अइना कै हाइखे हा नंग अइना कै हाइखिगे लिक्लागी मतुना मा सोकपा मिकुप्ता नंगबुदी अइना लेमना थारोय हाइखिबा नत्रा चिंथोकतुना अमुक ममाइदुदा मफम खंगदा किन थिनजिली लिक्लादी मसादा तासिंदुना थमोय सोकना कपचरी आई लेना नंगना करीना तिक्लैदना लिक्लाबु वाहनगी खलिबा लिक्ला ngak chanana nganbabu yenglai adubu paribu ningsingjaragtuna ningamda pirangna mahut silakli nganba masado asawbana phathaba ngamda khababu ihing na hing saba makai phuri likla nganbagi mataudu yengba ngamda mapidu semladuna nganbagi nakta changsilaktuna danganba to hairibadu tade nganba adumak kinna thinjinduna lei likla kapna nganbagi makhutu paiduna chingthokche tanganba to seba to obase aibu mafam asidagi puduna chalo ayang wari danganba nganbagi thabak tuda nga thajaduna kapli nganbu summa tawdu yengba ngamda sintharagli pa pirang adu taithokcha likla gi khutu paiduna chatpa hawi khanghaudana jakuna nganbagi makokta utup amana sapu kana thomlaklami danganba likla pakhatna khonjel hauna lawrai khaba su tapna haugatuna sauna yengai nganba makoktagi I chentharaktuna leimaida longna kelai danganba se hogalo nganba bu masa nomjari danganba se hogalo me danganba seba hogalo khaba sauna changlaktuna likla bu masam paiduna chingli nangumba kaisu leitaba amagi damak ngasi aibu asuk wahanba laktana udu tamne inthui likla sumasada sokladuna chenbaldagi isu chentherakli khaba sauna nganbagi nakta amuk changsinduna nangumba mana khaba aibu kaisu leitana singnaba jaku wana bai ngasidi matang jaringasida mathwai samanghan krase likla pakhana amuk changsilaktuna khabagi makhong konduna dakhaba madudadi dawbigano magi mara leti mahak dapari nati dapari gi manau nupani mahak putha dokpiyo aibuna haki khudum chanbada ai etpa pijaroi dangan medadi kanbiyo ningamdana kapchaduna hairei nganbadi chaina duna hogotpa ngamda liklagi mataudu chakna yengjari liklagi wahaidu tabada khaba amadi jaku yengnaramlaga segaiba makhai noglai adudi paridi amathakta khaba nonthaduna liklabu lusam paiduna makhya chikpa makhai hai aina haibi yaramnadi ngasi thokliba thaudoksi thoklamgadra likla mamit mana usinduna khangli aina haiba yadabagi paridusu aina mapugi manakta thakredana hojikna manawna amo khabagi wahaiduda likla ngakna yengai mane aina pari hatpane khaba pena lawreduna hairei aina hatpane aduga hojiksu nganba bu hatkani nganba khabagi wahaidu tarabada mamit I kaba makhai masado asawba phathaba ngamlakte likla so asawbana hemen khibana khabagi khajaida khupakna thaki khaba sauna likla bu khut thage tawbaga nganba maningdagi khabagi mangak chablai jakusu chensilai adubu mathabakta haigatana kausilakpada mafam khara hentokna longna tai hatlo mahakpusu hatlo likla kaptuna laujarai nganba khonjal ningpa makhai yamna sauna hairak lami ngasidi tamogi laman aina khungani
Sauna lauramduna yanglen tamda kauki. Khabasu mafam khara handokna tai. Ningamdraba pendaba amadi asauba phathaba ngamdraba nganba manakta tariba uchuktu khungkatuna jaku amadi khababu hanjin hanjinna thomli. Mabani mak nganbada makut hanba ngamkhide. Khaba amadi jaku ihingna hingsaba makai chaina duna khangba ngamda lauraduna khangli. Nganba maduda pelaktaduna koyeng yengluba matamdadi nakanda nungjaw ama taduna lairambadu ubada laukhatuna khabagi makokta thomge hek tawbaga nongmai kaplakpagi makol tarakhi nganba sauna yengthokluba matamdadi ras kaloinana police sing sensilakli police aduna nganba pairiba nungdo thado nganba thadokte adumak sauna yengli ras sangsinduna nungdo inthokli bai se makoibu warakpinaba police laidana thado se nganba sauna laurai ai makoibu ngakpiba ngamoye aigi tamo hatkibasu makoinane aduga ngasina liklabo ai sasingsibu ngakpiba ngamoye jensen ge tawbaga rasna nganba bu konsinduna thamli police singdusu nganba gi wahidu tabada liklada aduma yengli tawriba matawdu ubada khaba amadi jakugi nakta changsenduna lusam paiduna chingkhatli hey hero yam sabaza law napunchi supa hawai charu law mangak chaptuna gari da hapchenki nganba changsilaktuna sir ai bu jail da punchi supa thamge harba su thamo adubu ai gi tamo gi lamandadi khuman biyo nganba ai su nakhoi tamo ga luna dinarak pamarup amani kari gi inauna mi phata singsibu laman khumlaga mama baba bodi kanana yingsin bigani kari su khangano makhoi budi aina lemna khak tharoi ras na hairak lami tamona matam chana lengbirak bugi dama yam thagachari noi shu halo hey kakhalo ngasi di khutsa se khara phengduri khaba amadi jakubu police sing na puduna chatki ngan batapna liklabu yingjarakli likla suningam dana ngan babu yingjarai khanghaude ngan ba changsinduna liklabu konsinbiba likla suningam dana konsinduna kapchari ras matawdo yengba ngamda mamai leithoktuna lei khalamba wakhalna chumlamlabada ngan babu thamoida nungai jadaba pokli ngan ba liklabu themjinbiduna likla se kakono tamona leitrabasu nangi mami oinadi nangbu sena jagani likla mamai do leithoktuna khangjai dangan ba aibu yumda thinbiyo rasna bai jase likla bu mayum yobo phawba thinjin biduna likla irenjana layuko nasana nasabu awaba bigano likla kari sukhumda changki nganba gari da ka khatte tawbaga bai likla na bani gi leinari ba mari sakari no ras ki wahai tu da nganba gari ka bangam da yengthoraktuna bai wa makha ta jabangam de ai isane isabu warau da bangamde kanada warau bagi tiksu leizade aine nangbu thajaruba isana warau jabane ras warau khre haiba khangle ngan bana bai nangna khalibada aisu uba phange adubu madumina mane likla ibani mari mata leinade ras sakna noklaktuna aduga aigi mina uriba sina kari masibu minambra sauna mamai do leithoktuna karigumba nangna liklabu nungsi khanglamlabade ai nabani gi marakte kelamoi adubu asukui bese aingonda lotliba karigino nganba ras ki manakta changsinduna bai likla se atai kana sunati tamogi thawai ne ras saurambadagi ngakna yanglai nganba nungaita wari singdu leri rasu nungaita bana thalaki nganba tapna chume bai waro phom su thoi ai likla budi nungsi mabu sumna nungsi rakani haiba ai khalude tamo amadi mahaki wari taruraga ai mabu nungsi bu utpa pamki mapi du sintharakduna tamo na chatkrabada kangaung na horabi mahaki punsibu
senajaba ai pamki. Rasa nungaitana tumina lei nganba mapidu taithokchaduna ai khangi nangna Liklabu nungsisai haiba aduga jenana ai bye nangi lambida ai amu hana yelaroi ai bo mukta ngakpiyo chatke hek tawbaga nganbagi makhutu pharaduna bye ai wari khangludabana lana lawkhre asengma nungsibase yamna wai adubu nangna Likla nungsijabadi senglaba ichel amagomade Liklagi mangkraba punsibu amuk halakhanba ngamgadabadi nang khaktane aina phana honarabasu Liklagi minok pibadi ai ngamloi aduga jenabusu aina gyan tanaba phajana haige nang Liklabu mapoksimaki kaphaloi haina wasao bye Raspunu shina chena konjaki se nupatho jenadudi aina phajana haikrage bye ai se phattaba misak haibudu oiritra jenana aibu karini haikini nangna tawribase nushibada natana minungsigi suni maraibak thirabi magi damak nangna asuk pambum timbiba lao halase ras mathamoidadi nungaijade adubu Liklagi wari tajaraba matung Liklabu kaujaba tamjaki ras kada changlaktuna ningamdana phamli Likla aina nangbu nungsijaki-basu minambadi nateko adubu mapok asimadi nangi mangkraba nungsiba adugidamak nangbu aina kaujaba tamlageko nungaibada oyuko nangi punsido nganbasu tumina phamli aina jina nungsibada ngasi phawba nungsibagi makun khanglaktriko aduga ngasina Liklagi maphamda nungshiba haibase karino mayek sengna ure mayambabu ningsingduna makhut anidu lonaja tamo aibudi ngakpiyo ko aigi lemhoriba punsi asidi tamoni khana hingjarage Liklabu nungai hanbana aigi mapok oijarage tamo mathang mapokta tamo bo amuk halaktuna Liklabu khut sambiyo ko Kunjosu halaktuna machagi wari tarabada chakna ningamda taksi sonjari minasu changsilaktuna Likla nang kaisu tawdre ko Kunjo sauna asuk phattaba misu leiba jatni ko mi ama oiraga migi wakhal chendaba sagi wakhal chenba karigino makoina asuk phatriba Likla mapagi nakta changsinduna baba nasawa nabane hojikti mahaksu marhaldugi matung ina chairak phangledana nacha nungaitaba karisu leite baba nacha khudongtiba karisu thokidi lanjadaba ikhoigisu isor lei haibuduni phare ipasu mi khara tanarokhige ipasu mabu lemna khak tharoi aikhoibu laire karisu tawba ngamloi khanbagi kokto ai loina khangi mapaduna kaidoba ngamge haibudo yengnaba tai hera asuk usitaba sauna phido kanduna thoki nasa kaisu tawdiko atuk phattaba ma khangni dana handak matang sida ma nungaini Likla tapna mina mafamduda dangan bakaramna lakpano ai tawpom khangda nangbu tanaba ngamdaduna hairubane karigino aigi thamoi sida dangan babu aigi da pari ni khaliba dangan bena karigidamak aibu kanbiba lakpano Likla ai sungasidi khangle dangan bagi thamoi ai masak muna khangle mana mikuptuda oikiba saktamduna takle nangidama kayada khanjaba mina Likla ai sunangina tane nangi thainagi minokto ayengba pame nangi ingaw ngawjabi na tawdo ayam uninge Likla khangaude mapi sintharakpa nangi punsi yam sanghe nangsu tungi kharata dikhalo haukiba thawdo khudingmak asum loina duna chatpadi yaroye punsi haibase khuba khunamga changdamna ribane Likla ningamdana adubu da paridi mahakki punsidi
ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯊꯥꯗꯠꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥ, ꯃꯤꯐꯠꯇꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯥ ꯉꯛꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯃꯥꯅꯦ, ꯈꯥꯕꯅꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯥꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯔꯥꯖ ꯉꯛꯅ, ꯚꯥꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯦ, ꯅꯪ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯚꯥꯏ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯚꯥꯏ꯫ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯕꯨ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯈꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯉꯛꯆꯥꯟꯅꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ, ꯉꯥꯟꯕ, ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯂꯥꯎꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤꯅꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯂꯤꯛꯂꯥꯗꯤ? ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ, ꯃꯤꯅꯥꯒ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯎꯅꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯅꯤ? ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯆꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯕꯦꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯆꯥꯒ ꯊꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯂꯤꯛꯂꯥ, ꯂꯤꯛꯂꯥ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯉꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯥ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯗꯥꯉꯥꯟꯕ, ꯂꯤꯛꯂꯥꯗꯤ? ꯂꯩꯌꯦ, ꯆꯪꯉꯣ ꯗꯥꯉꯥꯟꯕ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯑꯩ ꯆꯥꯂꯨꯔꯒꯦ ꯗꯥꯉꯥꯟꯕ꯫ ꯃꯤꯅꯥ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯀꯞꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯗꯥꯉꯥꯟꯕ, ꯗꯥꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯗꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ꯫